Kali ini kita lagi pembuatan kotak buat kolam terpal. Tapi yang anehnya lagi nih, unik nih, unik. Tukang kita bukan tukang guys, sebagai cowboy. Ini dia. Betawi tukang ini. Edda, kudanya kemana ini? Beralih jadi tukang. Kuda lagi makan siang. Nah, cowboy belum makan ini. Belum makan. Nah, iya sama kita juga. Adanya makannya paku sama bambu ya. Edda. Bikin buat peternakan ceritanya. Jadi nanti lele bikin kamar di sini. Oh, ini buat kamar lele gitu. Oke, iya Bang. Mantap. Lihai banget coy tukangnya ini. Kobe Betawi. Wah, lembang juga nih. Dari panas, adem lagi, panas lagi. Mari ikut Bang sini. Oke. Kita ikutin Pak Cowboy. Ini kandangnya. Ini kandangnya. Buat nanti kita terpal, kita bikin kamarnya ikan di sini katanya. Biar nyaman. Mantap. Sabar. Sabar. Cowboy ya lupa. Mau ambil apa Pak Cowboy? Paku. Oh, tinggalan pakunya. Aduh, jadi ini dia ya, penampakannya nih. Lumayan gede juga ya. Gede. Nah, ini pakunya nih. Pak Cowboy sedang ngambil paku. Pakunya. Jadi, aduh, gimana ya? Aduh, butuh bantuan nggak? Tenang, masih bisa. Ternyata komat guys. Habis ini kita turun sholat, makan dulu. Oke. Kita bikin dari pagi ini. Kulit udah pada hitam ini. Aduh. Kita paku Bang, supaya kagak apa namanya? Lari. Kagak lari dia. Rencana mau ikan apa ini, Cang? Ini ikan lele. Lele. Nah, terus di sebelah sana nanti kita bikin ikan gerame. Boleh. Jadi kita bikin kotaknya lagi berarti ya. Oke, tenang aja. Sebenarnya kita harus dari sini nih. Jadi miara binatang aja, Bang. Daripada miara orang kagak tahu juntrungannya. Ya kan? Heeh. Ini miara binatang aja ngerti. Orang masa kagak ngerti loh. Orang kagak ngerti. Ya, yang bisa bermanfaat ya Cang ya. Kita manfaatin Bang, tenang aja Bang. Ini Cang Cowboy, ini namanya Cang Cowboy aja lah. Sama op. Oke. Aku lagi Bang. Ini kalau orang yang nggak tahu kata mau bikin kandang nih. Iya pasti. Kandang B ini kan soang. Bikin soang. Kita bikin kolam renang. Jagoan kampung soang. Aduh, Pak Cowboy. Ini inspirasinya waktu kita jalan ke mana? Ke Pancawati. The From Pancawati. Di Bogor tuh guys. Bogor guys. Caringin tempatnya. Cari aja. Ini dapat inspirasi. Jadi nanti kita bikin farm. Jadi nama ininya Grand Farm Channel. Jangan lupa di subscribe ya guys. Jangan lupa subscribe dan like and comment. Mantap. Ini apa namanya? Jangan lupa tuh ketok loncengnya, oke? Okay? Biar dapat notifikasi video-video kita ya Cang ya. Iya. Masa kita kagak di endorse ntar? Dah. Rapi. Rapi. Wah, rapi dah Bang. Ini Cang Cowboy, ya Allah. Mana ada cowboy jadi tukang. Cowboy Betawi begini Bang. Kudanya kagak ada. Naik kuda capek banget. Kudanya kuda kepang. Coba itu. Tahu gak guys kuda kepang? Apa tuh kuda kepang? Kuda kepang itu kuda yang buat kuda lumping. Nah, itu kita naik. Lah, kita berkeringetan. Capek kita. Ini memang panasnya nongol lagi nih. Terang bulan lagi Bang. Terang bulan lagi tadi udah adem. Aduh, copot. Jadi bikin kandang sekalian ngonten. Mantap. Ini yang namanya. Jadi gini bang. Jadi supaya kita nanti, wah salah bang, bisa pegang gini nih. Aduh. Bukan nggak ada kenek. Bang nggak ada kenek ya begini dah. Alhamdulillah adem lagi. Bukan nggak ada kenek ya bang. Kontennya kemana tau dan? Di warteg kali ya. Abis ini di warteg kali ya. Wah mesti istirahat kali. Udah nggak fokus. Ini kita macam koboi dari jam 6:30 ya. Itu pagi. Pagi. Oke. Yes. Oke, guys. Karena sudah siang, koboi mau istirahat dulu. Makan siang, sholat, baru kita rebahan. Habis itu kita naik lagi. Lanjutin. Oke. Jangan lupa subscribe, share, and comment. Oke. Lanjut. Setelah isoma siang tadi kita istirahat, makan dan sholat. Kini kita akan lanjut lagi. Oke? Ikuti perjalanannya. Jadi ini lagi motong-motong bambu nih. Bambu bang. Ini buat apa namanya? Kalau batu-bata nih buat temboknya nih bang. Kalau nggak pakai beginian, ini bisa bahaya. Nanti ikannya pada betah. Ya begini deh. Kampak sampai pat. Aduh, awas nih tergolok. Kampak kurang aja. Kampaknya kampak murah bang. Aduh. Kampak murah bang. Nanti ini kita rautin nih bang. Raut nih. Ini kita rautin. Ini kita belah dulu. Habis dibelah baru kita rautin dan kita pasang dah. Ya mudah-mudahan ntar jadi bang. Jadi tinggal berapa lagi itu cang? Yang koboi. Berapa tuh? 2, 3. Wah, enak kan? Gitu nggak tuh? Si 5 lah. Ganti ah, takut legit. Takut nih. Akhirnya golok keluar juga. Jangan lupa guys, ya komen and subscribe dan like, oke? Okay? Iya. Untung tangkap. Diserutin nih. Oke bang, sini lanjut kita sautin dulu. Ini biar tajam bang. Mana ada ya kan koboi mainnya? Mana ada koboi main ginian? Aduh, ini dong nih cang koboi nih. Koboi main bambu. Kalau koboi asli mainnya tali ya, kuda. Kuda. Nangkepin itu kan penjahat jenggo. Nangkepin bandit. Nah, ini. Koboi zaman sekarang bang. Sangat tajam. Oke. Kita balik. Masuk ke dalam sini tuh kayaknya mau nguburin lagi kayaknya dah. Ada yang pergi, ada yang datang, ada yang pulang. Iya tadi jam 10-an masuk. Nih kalau kalian pengen lihat nih kesini juga jalanan, terus depannya pemakaman. Lahan masih luas sini. Ini kita di atas Sekolahan lantai 4. Masih luas. Wah, bukan, ternyata keluar guys. Oh, masuk ke sini ternyata, no. Nah, sebelah sana pemakaman. Sebelah sana pemakaman. Ini sekolahan. Sebelah sana bandara. Belakang kita ini ada stasiun Halim sama LRT. Ini sepertinya mau makamin di sebelah sini, teman-teman. Ini sebelah sini makam. Letter. Apakah belok? Ya benar. Makamin teman-teman. Kita balik lagi ke Cangkoboy. Cuaca udah lumayan adem karena sedikit mendung. Seperti nanti kita akan rapi-rapiin ini semua. Nah, di sini kita bakal nyara ikan gurame, buat ikan gurame di sini. Aduh. Kolomnya dong bang, Kolom. Oke. Di sini udah ada lele. Bakal kita pindahin juga ini ya. Oh iya, pindahin itu. Nanti dia punya kamar baru. Yang kamar baru. Nah, ini ikan campuran nih, ikan gapi sama black gold. Nih yang bakal nanti buat kandang lele. Kita juga ada nanam-nanam pohon nanti Mas Suri. Cabe-cabean. Ada anggur markisa. Nah, di sebelah sini ini buat kolam ikan nila. Nah, sebelah sini ada lele. Jadi kita bakal pelihara ikan-ikan yang sekiranya bisa buat makan lah ya, atau dijual ya. Kita balik lagi ke Cangkoboy. Kita lagi dulu supaya tidak tajam. Tidak tajam. Itu 1, 2, 3. Kelar ini, Cang. Kelar ya? Ini soal. Kelar ini. Sat set. Itu nanti terpalnya dicuci dulu apa gimana nih? Usah, langsung kita isiin air itu ya, air itu aja. Air yang di lele itu, pindahin lele itu. Pindahin. Oke, siap. Setengah, jangan semuanya. Jangan semuanya. Jangan. Jadi biar ikan yang mana juga nggak terlalu kaget. Oh. Kalau air baru dia kaget. Jadi stres tuh kan. Sekarang ada puyeng. Mati. Cangkoboy. Wah, ada ini yang tuh suara-suara geluduk. Oh, bisa buat bikin layangan juga nih ya? Bisa. Bambu berguna. Apa aja bisa, Bang. Oh. Bersih dah, beres. Aduh. Berangkat. Sudah selesai, kita tinggal berangkat ke tempat pemberian ikan. Oke. Kita ukur dulu. Oh ya. Kita ukur dulu nih bang. Lebihan dikit. Gaji. Bangku. Bangku. Saya nggak capek sama ganjelannya. Halo, cowboy. Fokus banget Kang Kobo ya enggak? Fokus banget tuh, wah. Patahin kan? Jadi teman-teman ada suara geledek. Suara apa bang? Suara geledek. Tir. Sepertinya keras banget itu. Wah, kalian dengar teman-teman? Suara geluduk. Suara geluduk. Oh, sama. Oke teman-teman, sepertinya videonya kita lanjut nanti setelah jadi, karena ada geluduk, jadi sangat bahaya kalau sambil merekam dan main HP. Sekian teman-teman, dah.